Pa boso por proba boso mes di ta kiko atrobe, mi rumannan. Filipensesnan 2:5. Entendí? Filipensesnan 2:5. E ta bisa, pa boso por proba boso mes di ta kiko, rumannan. Sin kulpa atrobe i inosente. Inosente kemen nunka mi no a hasi nada. E ta bisa, Yunan di Dios, mi rumannan, sin reproche. Pena la vida wende mi tira mi konan na mi kara. Problem, madam. Pasobra e Spiritu Santu di Dios, mi rumannan, ta konservá mi sin reproche. Wak, meimei di un generashon korumpí i perverso, entre kualnan, mi rumannan, kiko nos tin ku hasi? Boso ta hasi kiko, rumannan? Bria kon manera lusnan den e mundu. Esaki ta e pueblo. Filipenses 1, 9 ku 10, e ta bisa, I esaki ta mi orashon, ku boso amor por abundá mas i mas ainda den e konosementu berdadero i i tur disernimentu, wak awor, pa boso por aprobá e kosnan ku ta ekselente, pa ta, kiko rumannan? Sinsero i tambe sin kulpa te ki dia, te na e binida di Kristu Hesus. Señor ta recibe pa nos, nos por. Den Hesus nos por tur cos. Anto nos ta mira cu mescos cu Jacob, nos ta pasa di dje bai, un ora bai osi, mescos cu Jacob a wordo yama Israel despues di su victoria, mi rumannan Israel, e pueblo di Dios lo sali victorioso for di nan prueba y nan lo wordo liberá pa Hesus. Anto esaki ta nos último, mi rumannan, ora ku Hesus bin atrobe, Hesus lo hasi kiko? E lo libra nos i tambe duna nos bida eterno. E ta bisa Daniel, nos a lesa e versíkulo aki kaba, Daniel 12:1, e ta bisa, Awor e tempu ei, Miguel, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta. I lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, wak e ta bisa, tur ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki di bida lo wòrdu reskatá. Ki momentu, mi rumannan? Ora ku nos Señor Hesus bini a trobe. Anto mi ke bisa bosnan ku esaki ta e speransa bendita di e pueblo adventista. Anto esaki lo bai ta nos tema mañan ku Dios ke, e dia glorioso. Mi rumannan, mañan ku Dios ke òf aki rato ku Dios su poder, nos lo biba e di esena ei un pa un momento. Ora ku nos Hesus bini bèk. Pero nos a komprondé Señor durante e siman aki, rumannan, ku Señor a bai preparando nos tur dia pa nos por yega sin kulpa na e binida di nos Señor Hesus. Dios bendishoná bosonan.